Son las... Son las 5... 3 para las 9. Están dando Jurassic Park 3. Agárrala, pues, agárrala. Agárrala. Está frío fuera. La Tere. No hay que ir Y vamos a ver. Ven, Maitecita. Vamos a ver. Este es llena a las 9. Por allá. El Draculón, ¿ves? Por allá está clarito. Clarito. Y mira la tremenda. ¡Uy! Tremendo. Mira la tremenda nube esa negra. Sí, porque está sacando fotos de las niñas, las princesas. No, mira la tremenda nube negra que hay allá, Maitecita. Mira, va a salir un trueno ahorita. Un rayo. Se vio un rayo allá. Allá. Qué bestia, la tremenda nube negra. Papito, pero no me asusto estar en la calle así oscuro. Mira los niños feos. Ah, ya están los niños cochinos. Una ascensor saca fotos. Sí. Vamos a sacarle foto al trueno, mi vida, ¿ya? Ya. Qué lindas luces los autos. Es lindo, sí. Oh no, mi pelito está solito. No, el perrito está con su papá, ya se fue a su casa ya. ¿Vistes? ¿Vistes? Sí. Tremendo rayo, qué bestia. Sí, los niños están jugando fútbol. Ah, están jugando el fútbol. Ahí se escucha, ¿escuchaste? Es el trueno. Hubieras visto, cachetonas, un trueno así grandote. Ahí está otro. Hace mucho frío. Sí, pues. Entra pues, Maitecita, si tiene frío. Pero no hace frío. Las nubes negras, ¿vistes? ¿Viste, Maite? Sí. Con cuidado, bebé, con cuidado. Me gusta estar en la calle, pero está oscuro. Sí, pues está oscuro ya esta nube está... Mira, papito, que nube tan negra. Está negra la nube, bebé. Sí. Tremenda nube que se Papito, está yendo no para allá. me gusta ¡Uy! la- Salió otro. Sí. Toda esta nube se está... Toda esta nube se está yendo para este lado. ¿Viste? Otro... Toma, Maitecita. Papito, yo me lo pongo solita. Yo Ya. me lo pongo solita. Ponte solita, mi vida. Si yo sabe ponérmelo. ¿Yo sabe? No, yo sé. Yo sé. Ay, ya. Mamita, yo sé. ¿Ves? Con cuidado, cochinota deliciosa. Mierda. ¿Viste? Ya, ponte la casaca, mi amor. Mira esa nube negra. Me va las dos, mamita. Mamita, me va las dos. Tremenda nube negra. ¿Viste otro trueno? Otro rayo. Papito. La nube negra se ve así. Y se está yendo para este lado. No puedo. Para allá. Mamita. Allá. ¿Viste? Puta, no lo grabé. Tremendo rayo que cayó así. Escucha. Uy. Ahí, salió otro. Mi manga. No puedo, mamita. A ver, ven, yo te ayudo. Con cuidado, Maitecita. Ahí nomás. A ver. Espera, bebé. Ahí. Mira, tremenda nube negra, qué increíble. ¡Uy! Otro.
Hoy día es 17 de mayo. Sí. ¿Escuchaste? Sí. Oh no. Mamito, papito, me ayuda. No, pero no te la botones, no te la botones. Así nomás. Póntela así nomás, mi amor. ¿Viste? Yo quiero ver las calles que me upa. No, nada de upa, nada de upa. Acá nada de upa. Su madre! ¿Viste? Maite, con cuidado, mi amor, por favor. Yo creo que está lloviendo por allá. Porque se ve así como unas cosas más. ¿Escuchaste? Sí, fue un tino gigante. Un trueno grande, un rayo. Ese fue un tino gigante. Uy. ¡Wow! ¡Wow! Allá fue un tino ahí. Ahí, pues.